Shalom Mamang Inang, selamat merayakan Hari Paskah. Pajupang musita di Partikinon, ima di hari Jumat tanggal 10 April 2025, di hari parningotan hama mati ni Yesus. Turpun jamita di parpunga tasadarion ima dibuat sian kitab Evangelium Markus, bidu 15, mamuka sian 20 tolu, tol hastuai awak puluh sada. Topik ni mingguta, tos mahosana, atau Yesus menyerahkan nyawanya. Di sini turpun ni jamita, boleh tajah di kolom deskripsi, soalan ma penjelasan di khotbah. Amang inang di pada naik baru, manang perjanjian baru, adong do opat buku nama nuraton barita taringot ngoloni Yesus. Jadi peristiwa Paskon petar surat don di keempat kitab pon. Ima kitab Matius, Markus, Lukas, do Yohanes. Jala alaniot do makana diguari na opat bukon kitab Evangelium. Evangelium berasal dari kata Yunani, eu artinya baik, adong do halak di Kisah Para Rasul, marguar eutikus. Eu baik, tikus artinya nasib, artinya eutikus bernasib baik. Nah baru angelion atau angelion ima lapatanna kabar. Jadi evangeliumi manang Injil, lapatanna kabar baik manang barita lasni roha. Nah buasa di lasni roha ala ondo penggenapan di janji debata tu akajolma ima haroroni Mesias na paturehon salunha, Mesias yang akan memulihkan keadaan bangsa Israel kembali ke masa kejayaannya dahulu. Nah menurut tapayut Yahud marasing do carana manang gaya penulisannya kana opak bukon taringot tu Yesus hobar tu halak nama nuraton. Molo kita Markuson di suraton sahalak nama marguar Yohanes Markus ima murid ni si Barnabas on ima dongan si Paulus makubasi halak Junani na di Antioquia. Jadi ala tu halak Junani do suraton di pasahat idu makana dang pola arong taida di suraton tarombo ni Yesus manang aka adat ni Yahudi na sopola rekod botonnya ka halak Junani. Fokus si Markus di son ima nanaing patanda hon Yesus songon sa halak Mesias narade manaon si taonon do takana porsuk. Marasing do tu pakirim ni jakka torop ni jolma di mana banyak orang mengharapkan Mesias yang dijanjikan itu akan datang dalam kemuliaan yang sangat besar, dalam kuasa, dalam gemerlap, naik kuda, berbaju jirah. Alai Mesias na dipapatar si Markus di son lebih condong kepada Mesias na seret marroha jala jonok tua kajol managale. Tadi nama di son haturangan di turpukta dia turbul-tolu di dot di si makolum do portibion di hosniari. On masa ada gambaran fenomena alam di mana bahkan alam semesta pun seolah-olah tidak sanggup lagi melihat apa yang terjadi. Do portibina tino pani dibaton patudun pasido do nasida marabut ni roha. Jala tolu jom malileng nah mamasani nahulmi. Jadi ini bukan gerhana atau semacamnya atau mendung karena akan turun hujan. Alana nakero pe masa songonon holom golap situ tu hiraborngin selama tolu jom lileng na. Nah, jojo do halak Yahudi tarlumo bi halak Parise mangido tanda tu Yesus. Paturuhum majo tu hamin na tutudo ho anak ni depata. Lalap terus kalau nama jaro tanda. Dan naka nasida tu si Yesus. Makanya Yesus pernah berkata bahwa orang-orang ini selalu meminta tanda tapi hatinya jauh daripada aku di mana. Jadi nama sound pesasi tongna sada penggenapan don di hatani debata di pada Nairobi. Menurut aja hari amas walu ayat sia di dok di air nasa sadai ni na Tuhan Jehovah sudut mematani hari di hosniari jala paholomokku do tanoon arian. Aku akan membuat matahari terbenam di siang hari dan membuat bumi gelap pada hari yang cerah. On masalah tanda tunda sida, ndak ada holan tanda pembuktian tu halak Parise na tuturo Yesus Mesias na dijanji di bata. Ale lo bisiani on masalah tanda tunda sida na ditulak nasida hati orani. Ima debata naungga bejolmai. Jala di halaman nasida do akan nahulum alani mian man nasida di nahulumi ima akadusai. Jadi dong pukul tolu ninna marsuara naguguma Yesus di dok Eloi Eloi lama sabaktani labatanna dibataku buasa tadi konon mau. Amang inang dang adong naung mat sisian pakapar serangan. Apalagi marsirang alana di tadikon. Sasitong na rap do Yesus idot amai sadilingon. Sara do nasida jaladang hea marsirang nasida. Debata ama dohot anak dohot di perbadia sian mulani hasiangonon dak kea marsirang nasida. Alai sahalion ikut tadi kolonia maima ibana anak-anak sesadai di bangsan portibi nago pardosanon. Dang ala namar dosa marang namar salah ibana alai ala nama morsan dosanya kajolma do. Roma kana torop akan namar suguni roha tu Yesus ido nasida sonon. Ngadi gora bene si Elia taber ngajo manang natutulur si Elia manang danginna. On mamanginang sada fenomena di hata Batak di begedo alai dang ditangihon mamereng do alai dang marnida tumpe di bareng nasida nama satu Yesusi dang arung tubuh hapot ni roha tu nasida. Mereka tidak merasa iba, tidak merasa kasihan kepada kondisi yang dialami oleh Yesus. Alai saya tong di panono ti nasida dang alana asini roha nasida mangirang Yesus alai ala rasa penasaran nasida do habiso songon dia nama musenna.
Ahado musina masa, ahado musina ro, songon dia nama, mate do ibana, songon dia permatena. Hira songon ima. Jadi Yesus dijadikan sebagai tontonan yang menarik perhatian. Mana sampai selama begena sida, Eloi Eloi ne Yesus do alege begi lagi Elia Elia inna. Nido dia telpon di pasar tu Yesus limut naung di sorno putuasom. On matar songon bius atau minuman nabui mengaruhi acik ni daging. Karena mereka mengira Yesus sedang kesakitan. Ala di reputasi dia do, Yesus mengandungi ala na mangai do mananak kena luka di dagingna. Nah dia tolong itu di dok di sini, marsuara nagogoma Yesus lastos mau sana. Nah Injil Markus memang dang palipat kasibana manangahana di dok Yesus tikini. Ale menurut aja di versi Injil Yohanes, Yohanes menurut sonon nunga marujung imah hatana di pasal Yesus. Manang mau di hatagori di dok tetelestai. Lapatan na hatanang marujungon namanginang ima nunga sikok besaluhu narikot tu haluan ni hajol maun marhite ulani Yesus nunga sabe pak kebosan ni bana nunga sidung bibloni. Yesus datang ke dunia untuk mendamaikan hubungan antara Allah dan manusia yang telah rusak akibat dosa Adam. Jadi di hama mati ni Yesus nunga mardame be musia debata do akajolma. Memang agak maul do dapat ni rohaun songo dia do hamatian gak bisa ada simbol kehamunangan. Ala memang itu tujuanna sian awal ubay naro Yesus tu portibion. Ibana neng manobus aka jolma sian dosa jala upati nuhur ni dosa do hamat. Harga yang harus dibayar untuk menghapus dosa adalah dengan memberikan nyawanya. Jadi alani do didok musia dia tulp lalu mari bak bula dua ma hire-hire na dibagas joroi. Lapatan adang arong be pembatas antara ruang kudus do ruang maha kudus. Dang arong be batasan antara jolma do debata. Nunga dengan be musia hubungani. Nunga mula dengan be sude. Sude hala nunga boy rotu adu pani debata. Dang pola perlu be perantara song naka pandi bisuk manang malim di hati-hai. Ido amang inang makana hita la protestan. Dang pola martangi yang behita tua apostel manang tusi Maria lau pasatu tanyak ta. Hita do langsung majalo tu debata. Majis pitu mandok sonon. Pangido hamuma saya na lehonon nado. Lului hamuma saya na jupangan muna do. Tuk-tukui hamuma saya na ukapamuna do. Yang penting Anda datang langsung kepada Tuhan meminta, niscaya jika engkau berdoa dengan sangat baik, tentu Tuhan akan mengabulkan. Dia terlalu bersih di dok di si leknan nama ngadu pibana maka tidak kena porsionna. Na tutu do anak ni debata halakon. Ini sangat luar biasa mengenang dah. Halakna suman ada Yesus, halakna suman jaha Bibil, halakna sumartangi yang tu debatan Israel, bahkan halakna sohiyama roh tu bagus joran debata. Jadi bibana do maka tidak kena porsionna. Hape iya kahal seputu suraton nama jaha buku nabadia, nama robas bagus joran debata, nama ngguari dirina na poson di debata, ditulak nasira do tandai. Mereka tahu sabda Allah sedang digenapi di hari penyaliban Yesus. Alani bagas ni hosom ni rohana sida do elak ni rohani nasida. Saya ditulak nasida tu sudah akatan dan nang dipatudu Yesus. Mereka terus menolak apapun yang sudah diberikan oleh Yesus kepada mereka. Ayat 20 tu 21 dok sonon. Aka perempuan aka ina dan perpungu jalan manatap sina dau didongani nasida do Yesus sian nama morsan silang ibana sampai na tersilang di dok Golgota. Dihitun nasida do Yesus sahat tu natos hosana. Gabi perempuan do na patudu na hatuguni rohana manghitun Yesus. Hape saya masih Simon. Dina sehari di dok ibana tu Yesus. Tuhan matayan pe guru ihudunok kudoho nya ibana hape di dia ibana sonari nunga law ibana menyelamatkan hosana lasot duna gabe situhu manang ojahan di gereja Protestan sa season harion ubahenna gurang do dipabakit aka parapuan gabe parhobas bagas joro dibata mulai sian gur sikula minggu seksi musik situa bahkan nok kepadita ai Jesusi pedak kaya ditula ibana aka parapuan marhobas terap do ibana jala aka parapuan ido na gabe patuduh na porsian ibana ubalga tongam sinaka sisian na bawa. Jadi si pasaton di jami son adong dua manginang na parjolo taha mulia teon ma panobusion ni Yesus ni. Di hari paskawon dada holan na marni osambing hita na marhujungan tu habot ni roha do arsa ni roha do hamatan ni Yesus ni. Ale lobisiani ikut taraja umiro sasitong na dang ala na mardosa ibana ubahna tarsilang. Ala ni dosa tado. Jadi dohono tama ala niau do ubahna tarsilang Yesus ni. Alani ikon olo do hita maka melihaton hapan ubusun ibana marhite na olo hita pau rohata argado do satai di kar Yesus pola dai komati ibana di hopinar silang di baheni unang bese mardusai tajalo ma Yesus di huluta mardalan mahita di dalan na hinalomoni rohana na paduahon silang songon simbol penderitaan manang haporsuhan urang do halak na makirim di haror ni Mesias na magimilang na penuh kemuliaan jalan na marsangap situtu alesian pakobajan Yesus taboto do haror ni Yesus seperti bion naing patuduhon diri na songon Mesias na olo marsitaonon olo patoruhon diri na jala jonok tu kana dale ido bayan di dok Yesus
Manang isi na ulo mangihotonaw di porsan masilang na. Memang molo tayo da di hari Paskon. Monang do Jesus maralon sibolis marite-hite na mate ibana di hiyaw pinar silang. Tutudo hamatiani parhitia tu hamonangan. Aledang nagabe simbol hamonangan salipi. Simbol hapor suhat doi. Salib adalah tanda bahwa orang Kristen adalah orang-orang yang siap menderita demi Kristus. Tudo semua songon holong. Along do hata mandok sonon, cinta itu butuh pembuktian. Bila kita benar-benar mengasihi seseorang, kita selalu ingin melakukan sesuatu untuk membuktikan kesungguhan kita, bahkan sampai berkorban demi orang yang kita kasihi. Nunga dipatudu Yesus hita kastu hita, pola do sampai aguan ho saibana holan neng paluho kita siat dosa aka jolo manahina longan ni rohana, atong melosongon hita patudu maholong ni rohata tuibana, marhitena olo hita mamorsan silakta. Halasi hutoni Kristus dang murah-murah mar sogoni roha. Halak si ihutoni Kristus ikut sanggup do manana kasih taunon na porsuk do na bernit. Halak si ihutoni Kristus ikon gabi parholong ni roha do ibana songon Kristusi na makaholong hita. Amin.